alangtum kajap thip pen apotsi ilitum pini APHLC lam angdeng kelelo. Hini abang ke lahelo, kapachini angdeng lahelo. LAC committee a-president, secretary pen chenglok, LAC committee along arpu kedo atum an, youth non, women non, kadokave samai itibat kethurji aphan nangphan choningrilo. LAC committee atum. Lahelo LAC committee atum lo, alanglitum kajap thip pen ajoksi pini central committee atum lam kangtang longlo. करता है, क्योंकि पब्लिक के लिए आवाज उठाता है, Sixth Schedule के लिए, Sixth Schedule के लिए आवाज उठाता है। अभी का समय में, आज के दिन में, हम पहले कांग्रेस में था, हमारा फैमिली। एक समय में हमारा माई बीजेपी में भी था, लेकिन आज बीजेपी, कांग्रेस, ना आम आदमी पार्टी, ना टीएमसी, कोई पार्टी से हम रिप्रेजेंट करके नहीं आया। हम x MAC Tame ilitum ingni thippo. Lapen non alom chethang klup ilitum di BJP atum APHLC asong pen don 1000 sose do bodi. Patumi dik het jong nelitum Walling klembom ahut inut akorte pen birta kelong. La nangtum kroivi APHLC atum. Dhorom aphansi ilitum dak dim klong pek nangji, komatne lason puke ilitum ketok ave apotsi ilitum angtan pen kevang akechek kedo atum aphan arma ke ilitum dim klong pek nangnelo. Pek nangnelo ma pek nangji, putha. আপোনাৰ মূল প্ৰতিদ্বন্দ্বী কোন হ'ব? Say no to CAA. Amar Singh Tisso BJP হ'ব নেকি? CAA aphan itum BJP কাৰণে dim klong pek.